Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Ca Thianghlim siarnak. Luka a tumpi 7, a fate 21, 24 ihsin 27 tiang. Bawipa, Bawipa, tiih i kotu hmuahhmuah in vancung ram an thleng thluh lo ding. Vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu lawnglawng an thleng ding a si. Curuangah hi ka ṭongmi a thei ih a thluntu cu lungpi parih inn saktu mifimpa bangtuk a si. Ruah napi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai ciamco nain lungpi parih sakmi inn a si ruangah a sawn lo. Sikhalsehla hi ka ṭongmi a thei nain a thlun lotu cu vutnel parih inn saktu mi aa bangtuk a si. Ruah napi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai tikah a sawn mai, a tlu ih a kiak thluh a si, tiah a ti. Khristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. A liam ciami caan vun ruat cangah ka nunnak lamtluan hruaitu Lalpa, ziang bang sunglawi maw na kilvennak, simthiam ing maw na ngilneihnak hi? Kan cungah Bawi duhdawtnak maksak le a zawnruah zaangfahnak lainatnak hi phuruah lo i zaangfahnak comi zaihla thawn fakin awi nan aw. Mangbang an hai ka ton liang luangtla, bawmtu nai bik cung Lalpa ih kiangah a thlan hnuai ah i beu ter ih thangṭhat in au ning dam sung nun hi. Kan cungah Bawi duhdawtnak maksak le a zawnruah zaangfahnak lainatnak hi phuruah lo i zaangfahnak comi zaihla thawn fakin awi nan aw. Lungvai aw maw caan liam cia thlir ah, sambang tam maw dam lai lei hringnun, puan bang sawng sal thei lo khualtlawnnak, Jesuh lawngah nung camcin si. Kan cungah Bawi duhdawtnak maksak le a zawnruah zaangfahnak lainatnak hi phuruah lo i zaangfahnak comi zaihla thawn fakin awi nan aw. A taltum simi thuneihnak le a kianghrol simi tuhruainak in thihnak horkuang vansannak khalah in kilvengtu Lalpa fak uhsi. ngainak caan a si ding. RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim umpinak cu nan zate tlunah um hram seh. December ni 4, 2025 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Isaiah tumpi 26 a fate 1 ihsin 6, Saam 118 a fate 1, 8 ihsin 9, 19 ihsin 21, 25 in 27 a si ih, kan Gospel cu Mate tumpi 7 a fate 21, 24 ihsin 27 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel ka run siar ta hrih pei. Bawipa, Bawipa, tiih i kotu hmuahhmuah in vancung uknak an thleng thluh lo ding. Vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu lawnglawng an thleng ding a si. Ruahnapi in a sur. Curuangah hi ka ṭongmi a thei ih a thluntu cu lungpi parih inn saktu mifim pa bangtuk a si. Ruahnapi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai ciamco nain lungpi parih sakmi inn a si ruangah a sawn lo. Sikhalsehla hi ka ṭongmi a thei nain a thlun lotu cu vunnel parih inn saktu mi aa bangtuk a si. Ruahnapi in a sur, ti a lian ih thlipi a nuai tikah a sawn mai, a tlu ih a siatbal thluh a si, tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan Gospel kan siarmi sung ihsin ruahkhawm tlang ka duhmi cu ka ṭongkam a thei ih a thluntu timi thulu hmangin thazaang lak tlang sehla. U le nau pawl, Pathian thu hi kan theimi a tam zet ko ding. Jesuh Khrih Thuthang ṭha hi biakinn kan khawmnak lawngin si lo, online in tla kan thei thei. Hmunkip ramkip ah Jesuh Khrih Thuthang ṭha cu thei thei dinhmun in kan um. Asinain thei menmen kha a tawk lo, kan theihmi kha kan thlun a ṭul. Kan thei nain kan thlun lo asile siatrelnak kan tong ding. Kan theihmi kan thlun asile sunlawinak kan co ding. Luka tumpi 11 a fate 27 ihsin 28 sung kan zoh tikah Jesuh in hi thu a sim ṭheh tikah misenpi lakih nunau nu pakhat in Jesuh cu a lo hringtu le a lo tuamhlawmtu nunau cu mi thluasuah a va si so, tiah a ti. Jesuh cun Pathian thu a thei ih a thlun taktaktu pawl cu mi thluasuah an si sawn, tiah a ti. Himi Baibal bungcang kan zoh tikah Pathian thu kan theimi kan thlun taktak le lawngah mi thluasuah kan si ding. Pathian thu thei men in thluasuah conak a si lo. Biakinn ah kan khawm ih thlarau thazaang kan ngah zet kan ti ih kan nunpi cuang lo ahcun a lak a si. Pawlkomnak tinah thu relcatmi kan nei ṭheu. Thu kan rel lai khal ruahnak ṭhaṭha kan pek awk ih a ṭha zet. Asinain ruahnak ṭha kan burkhawmmi, kan relcatmi pawl kan tuah suak lo, kan ṭuan suak lo a si ahcun ziang ṭhathnemnak a um? Ruahnak ziangtluk ṭha hmansehla kan tuah suak lo a si ahcun thu lo lak a si. Ruahnak ṭha kan pek awmi, kan relcatmi pawl kan tuah suak le lawngah nehnak asilole sunlawinak asilole hlawhtlinnak kan co ding a si. Bawipa Jesuh thuhla khalah kan lei tisa hrang khalah siseh, kan thlarau hrang khalah siseh, thil ṭha hlirte in sim a si. Ka thuzirhmi thlun uh, nan thlun asile mi thluasuah nan si ding, in ti rori a si. A thuzirhmi kan thlun asile kan co tengteng ding a si. Kan ngah lo pang le ti a um lo. Kan thlun lo le kan ngah lo ding, kan thlun le kan ngah ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih leitlun a rung ṭum hlanah sersiamtu Pathian thu a ngai a ṭul. Israel miphun pawl khal Pathian thu an el caan ah harnak an tong. Pathian thu an ngai caan, a thu an thlun caan ah Pathian ih kilhimnak an ngah. Kan Bawipa Jesuh leitlun a rak ṭum tikah kan Bawipa Jesuh ih thu a ngaitu, a thluntu pawl cu taksa damnak, thlarau damnak an ngah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vancung a kai tik caan ah a dungthluntu pawl ih thu kan thlun a ṭul a si. Bawipa Jesuh amah rori ra in kan hnenah thu in zirh nawn lo. U le nau pawl, Jesuh Khrih kan hmu dah maw? Jesuh Khrih na hnenah ra in thu a lo zirh dah maw? A dungthluntu pawl, a tirhkoh pawl hnen ihsin in zirh a si. Asilole a kawhhran hmangin thu in zirh in sim a si. In zirh in simmi pawl cu Pathian thu, thosal Jesuh Khrih Thuthang ṭha a si. A simtu pawl cu puithiam pawl, pastor pawl, saya pawl an si. Kannih in nannih thusimmi thlun a ṭul lo. Jesuh kan zum le a tawk zo ti a ngah lo. Kawhhran upa pawl ih simmi ngai cu Pathian thu ngai a si. Kawhhran upa pawl ih in thluntermi thlun cu Jesuh Khrih thlun a si. Thesalon kuatkhat a tumpi 4 fate 1 ihsin 2nak sungah, a netnak ah u le nau tla, Pathian duhzawng ih nan nun theinak dingah ziangtin nun ding a si ti cu kan hnen ihsin nan zir zo. Cuvek ih nan nun thei sinsinnak dingah Bawipa Jesuh hmin in kan lo forh a si. Ziangahtile Bawipa Jesuh hnen ihsin a rami thupeknak vekin kan lo zirhmi a si cu nan thei. A fate 8nak ah, curuangah hi bangtuk thuzirhnak a thlun duh lotu cu minung ih thu a el a si lo, Thlarau Thianghlim a lo petu Pathian ih thu a el a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, Pathian thu kan theimi hi zo hnen in kan thei? Zirhtu saya pawl hnen ihsin kan thei a si. Kan theimi pawl vekin kan thlun a ṭul a si. Johan kuatkhat a tumpi 2 fate 3, Pathian thupek kan thlun ahcun amah theitu kan si. Jesuh kan thei ti ih a thupekmi kan thlun lo ahcun kan thei ngaingai lo tinak a si. Johan kuatkhat a tumpi 2 fate 4, mi pakhatkhat in Pathian ka thei a ti nain a thupek a thlun lo ahcun thuphan per a si ih a sungah thutak a um lo. Johan kuatkhat a tumpi 2 a fate 27, curuangah Thlarau ih zirhmi cu thlun uhla Khrih thawn pehzom aw ringring uh. Khrih thawn pehzom aw ringring in um uh. U le nau pawl, Pathian thu kan thlun a si ahcun kan dilmi khal kan ngah ding. Johan kuatkhat a tumpi 3 fate 22, a hnen ihsin kan dilmi pohpoh kan ngah. Ziangahtile a thupekmi kan thlun ih a lungawimi kan tuah ruangah a si. Johan kuatkhat a tumpi 5 fate 3, ziangahtile Pathian kan duhdawt ti cu a thupekmi kan thlun tinak a si. A thupekmi cu kan hrangah thlun a har lo. U le nau pawl, Pathian ṭongkam kan theihmi pawl kan thlun ne lawngah mi thluasuah kan si ding. Ṭongkam a theitu men lawng kan si ahcun ziang ṭhathnemnak a um lo a si. Hebru a tumpi 12 a fate 9, nunnak kan ngah theinak dingah thlarau lam kan Pa ih thu cu ziangtlukin so thlun sinsin ding kan si. A ngaitu nan zatein Bawipa duhnak thluntu kan si cio theinak dingah Bawipa in a thar in lo thluasuah cio hai hram seh. Amen. Duhdawtnak ih in kilvengtu, ngilneihnak ih in lainattu, zaangfahnak ih zawn in ruattu, Pathian cawimawi in au lang e. Nun liam ih in tlantu Jesuh, a duhdawtnak ni bang tlang in, a thuk zia, a san zia, kau zia, sim thiam um maw? Hallelujah, amen. Dikfel ih lairel thu ṭhentu, thu ṭhin dah lo a hmun mi Lal, thuphan per thei dah lo rintlak, dam sung in fak hlan awi ning naw. Nun liam ih in tlantu Jesuh, a duhdawtnak ni bang tlang in, a zia, a san zia, kau zia, sim thiam um maw? Hallelujah, amen. Ziangkim thei ih lam in hruaitu, ziangkim ti thei sam lo tlantu Jesuh, a duhdawtnak ni bang tlangin, a thukzia, a sanzia, kauhzia, simthiam um maw? Hallelujah, amen. Zingnu kan au aw ngaisaktu, khuanu zungna ruat lai reltu, cungvan lal ziangkim kan ziangkim, sang sinah hlir in fak uhsi. Nun liam in tlantu Jesuh, a duhdawtnak ni bang tlangin, a thukzia, a sanzia, kauhzia, simthiam um maw? Hallelujah, amen. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. December ni 4 ni cu Mithianghlim John Damasus ih puai ni a si vekin a thuhla a tawi zawngin ka run sim ding. Greek miphun a simi Mithianghlim Doctor John Damasus cu kum 675 ah Syria ram ih Damascus khuapi ah a rak suak. John cu puithiam a rak cannak Jerusalem kiang ih um Masaba Yateh tlawng a luh hlanah Muslim ralkap pawl ih sumkiltu a ṭuan dah. Mifim ruahnak ṭha neitu a si vekin a man caan ah cauk le Pathian hla pawl a ngan ih a rak phuah. Voikhat cu mithi vuinak ih awnmawi a tum ruangah cuih awnmawi tum theinak ṭuanvo in an cawlter ih cuih thuhla thawn pehpar in kawk a tuar bet. Fala thianghlim nu Maria in John ih sayapa hnenah langnak a hmuh ih John a duhmi Pathian hla nganter dingin a fial. Hi vekin Fala thianghlim nu Maria in John ih harsatnak in a rak run. Milem biaknak dodalnak thuhla thawn pehpar ih elawknak a thlen hnuah John in milem pawl upat ding kha a dodal ih a pathumnak siangpahrang Leo ih thupek a rak dodal. Mithianghlim John Damasus cu kum 749 ah a nunnak a cem a si. John bangin milem zukṭuh pawl Pathian ai ih biaknak a rak dodal bangin kannih khal milem zukṭuh pawl kan Pathian dinhmun ih kan relh lo hmanah Pathian dinhmun ih kan relhmi thil pakhatkhat a um sual maw? Kan Pathian hmai ih kan duh sawnmi teh a um pang maw tiin chekfel awk uh si. Mithianghlim John Damasus ih hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah nan kutnem kan lo kai a si. Khualtlawnnak ram khuavel ah mi khual le caan bang men ti theifiang lo tam ta hai. Zohfiang sal aw na lamtluan, hmun hnget lo leitlun ah hi khualtlawng lai ti theifiang hi, khoi hmun khoi ram khoi khal ah khualtlawn nek ding thei si lo. Rem cia in mawi ka nei van ah, duhsak lo mi in ropi. Thleng lai ding ngai sa in maw, tlaitluan lennak ding in maw. Mai in sang